Ua ntej yuav los tsev na, ua ntej yuav los tsev no ces los noj ib qho mov nrog kuv tus phooj ywg Simon, ces los noj me ntsis mov, wb noj mov ua ke ntawm lub chaw so no na, ces yuav los mus tsev. Hi, hi, fan อยู่ที่สหรัฐ กำลังเฮ็ดหยังอยู่ Simon Cook, you remember me? Come to Minnesota. I come to Minnesota before. For, you remember? For movie premiere Vampire Reborn. Vampire Reborn. แล้วเดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนอะ เดี๋ยวนี้ Now in Thailand, the meeting for my brother, Inta. We meeting for the project. Okay, I think so, very good. Coming soon project. Yeah. พูดภาษาไทยก็ได้ ใช่ครับ ไม่เป็นไร แล้ว tam sim no wb tseem noj mov na, wb noj mov tag kuv yuav los Amelikas ces nws nyuam qhuav los sab tim ub los na ces wb ยังไงเราก็จะเล่นหนังด้วยกันเหมือนเดิมนั่นแหละ Wb tseem ua movie sib ntaus ntxiv ib pliag wb tseem pais sim ไปฮอลลีวูดก็จะกลับมาเล่นนี่เหมือนเดิม Pais Hollywood los tseem rov qab ua movie thiab. ฮอลลีวูดแล้วก็จะกลับมาเล่นหนังเรื่องนี้ เผื่อหนังเรื่องนี้ได้ไปฮอลลีวูด Saib wb noj wb cov zaub mov. Cov no yog steak, npaj nyuj, steak, ลาบ แล้วของน้องล่ะ อาหารอะไรนี่นะ กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา นี่มันร้อนไหม อร่อย เผ็ด เผ็ด spicy spicy ร้อนด้วย ร้อนด้วย ไม่มีข้าวเหนียว ไม่มีข้าวเหนียว แล้วก็ Wb noj mov ua si no tag ces kuv mus tsev os, kuv mus tsev Amelikas na ces tseg Simon nyob no, Simon yuav ua movie txuas ntxiv mus. Tab sis cov nqaij nyuj no tawv kawg, txiav tsis tau li. Cov nqaij nyuj cov steak no, กินยาก กินยาก นี่ไม่ชอบสเต็กเหรอ อ๋อ ชอบทำไม คือมันเพิ่งกลับมาจากอิตาลีไง โอ้ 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 ก็เลยอยากกินอาหารอีสาน อยู่อิตาลีก็กินสเต็กเหรอ มันก็ไม่ได้กินนะ แต่ว่ามันอยู่ในโซนนั้นอยู่อะ มันอยู่ในแถวโซนต่างประเทศอะ เมื่อกี้นี่ก็บอกว่าอาหารที่แซ่บที่สุดก็คือไข่ ไข่อร่อย ไข่อร่อย ออมเล็ตอร่อย อร่อย Wb noj cov nqaij nyuj muaj ntsis nyoos ces cov uas noj nqaij nyuj ho นี่อาหารก็บอกว่ากุ้งอะไรนะ กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา เป็นอาหารกับแกล้ม กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็ลาบ อร่อย ลาบอร่อย เบียร์ เบียร์ เบียร์แล้วก็ชามะนาว เบียร์ ชามะนาว อยากกินเบียร์แล้วแหละ 2 ทุ่มเมา เดี๋ยวหลังจากกินแล้วก็เราไปกินเบียร์ Wb noj zaub mov txawv kawg. อินดาไปไง ไปแท็กซี่หรือแอร์พอร์ตลิงก์ แท็กซี่นะ แท็กซี่ แท็กซี่นี่มันสะดวกกว่าละ แท็กซี่ แท็กซี่สะดวกกว่าตรงนั้น แล้วน้องพักที่นี่ พรุ่งนี้น้องก็เลยไป พักรีแลกซ์ให้มันพอ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไป ชอบไปนอนหมอ ก็ tseem rau Simon noj mov nyob rau Thaib teb na, ces tag nrho no ces kuv pais tom tshav nyooj hoom xwb. Mus tshav nyooj hoom ces ncaj qha mus tsev xwb lawm. Nyob zoo sister Paj Huab. nrog cov nqaij nyuj, cov steak no haib dhau na. Steak tseem liab liab tsawv tsawv no mas thiaj steak thiaj qab os, yog tias tsis liab lawm ces tsis qab. ຈຳໄດ້ ພາສາມົ້ງ ທີ່ ແຕ່ກ່ອນນີ້ ພີ່ສວາ nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo ແປວ່າ ສະຫວັດດີ nyob zoo, nyob zoo ເປັນພາສາມົ້ງ nyob zoo, nyob zoo ແລ້ວກໍ ຊື່ ກູລຸມເບ ກູລຸມເບ ໄຊມັນກຸກ ດີ ເດັດ ພູດໄດ້ດີ ກູລຸມເບ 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 ໄຊມັນກຸກ ເລີຍອງ nyob zoo ກູລຸມເບ ໄຊມັນກຸກ ເລີຍອງ ກູລຸມເບ ໄຊມັນກຸກ Nws hais laib lus ພູດພາສາມົ້ງ ພູດພາສາມົ້ງໄດ້ດີ ເຂົາບອກວ່າ ຢູ່ໃນນັ້ນນີ້ ທຳໄມບໍ່ໃຫ້ເຂົາພູດພາສາມົ້ງ ດຽວນານຕໍ່ໄປນະ ໃຫ້ເຂົາພູດພາສາມົ້ງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈິງໆ ແຟນຄລັບເຂົາຂໍເຍອະນະ ໃຊ່ ແຕ່ມັນໄມ່ໄດ້ຄ່ອຍຂຶ້ນເຂົາຫໍໃນຊ່ວງເນີ້ຍ ໃຊ່ ທຸກຄົນກໍຄິດວ່ານ້ອງຢູ່ທີ່ກຸງເທບ ໃຊ່ ໃຊ່ ຜົມຄົນບ້ານນອກແຖວເຂົາຄໍ ຄົນນອກແຖວເພັດຊະບູນ ໃຫ້ my sister ປະ ເມື່ອກີ້ກໍໄປ ຂໍຊານມາ ຈີນ ຂໍຊານ ຂໍຊານ ກໍທີ່ຈີນ ໄປມາ ເມືອງຂໍຊານ ຂໍຊານຊິຕີ້ ຢູ່ປະເທດ ຈີນ ຈີນ ໄຊນາ ຈີນ ໂອ້ ໄຊນາ ໃຊ່ ມັນກໍເປັນ ນີ້ໄງ ອາຈານຢິບມັນໄງ ຢິບມັນ ຂໍຊານ ໃຊ່ ໃຊ່ ໄປມາ ຜົມກໍໄປທີ່ສະກູນ ວິງຊຸນສະກູນ ແລ້ວກໍໄປທີ່ໂຮມສະເຕຢິບມັນ ຈຳໄດ້ ຈຳໄດ້ ນີ້ພີ່ໄປຢູ່ທີ່ຊຽງຮາຍໜຶ່ງວັນ ແລ້ວກໍກັບໄປອາເມລິກາ ໜຶ່ງວັນນີ້ມັນນານ ໄມ່ຮູ້ຈະທຳອະໄລ ໜຶ່ງວັນທີ່ຊຽງຮາຍນະ ຖ້າວ່າງໄປດ້ວຍກັນນີ້ ໄປຫາແຟນຄລັບພວກຄົນຈີນ ມົ້ງ ແຟນຄລັບຈີນ ມົ້ງຫວຽດນາມ Wb rov qab sib ntsib no wb tham me ntsis txog zaj kub muaj tsuas peb no wb rov qab thaij zaj nam ntawd ua ke. Nws nyuam qhuav los sab Italy los nws nyuam qhuav pais no uas txais nws cov khoom plig cov certificate nyob rau sab Italy. Ho kuv nyuam qhuav mus Nplog thiab mus Suav los mus nrhiav tau chaw thaij movie me ntsis na. Ces wb los nyob no sib tham txog tias yuav thaij movie li cas, yuav ua dab tsi dab tsi ntxiv na, wb thiaj li rov qab los noj mov ntawm lub pab thab, lub hotel nyob ntawm no. Ces tab sis mas tag kis, tab sis ib pliag kuv los tsev os. Ib pliag kuv los teb chaws Amelikas, nws nyob no ces nws mam xob tes taw ua ub ua no tos na, kuv los rau Amelikas teb. Ntsib nej li no xwb, rau qhov wb tseem tshuav lus sib tham thiab ces wb cov sib tham ntawd, wb tej zaum wb sib tham ntawd wb tsis tshua pub, tsis xav pub nej hnov thiab lawm. Tsis xav pub nej hnov tias wb yuav tham txog dab tsi dab tsi na. Ces no nej tsis tau nrog wb hnov na, ces wb thiaj tham tas li cas no ces mam li qhia nej. Sib ntsib os.